Halo guys, kembali lagi sama aku si Rasa dengan Opino. Kali ini saya akan merakit ini. Oke, seperti cepat. Satu. Saya usahakan yang terbaik karena ada yang request cepat memasak merakit stop. Jadi saya melakukan. Oke, sampai sini dulu aja video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, and share, subscribe apabila kalian tidak suka. Ya di unlike aja, nggak apa-apa karena ini tentang rakit pistol. Oke, sampai jumpa lagi. Dadah.